Elle no-loeera nia wã rɩkrɛ la sẽn mid hadiisẽ wa n tabend nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame ned ning sẽn vẽega beoogo no-loeera nia ka be ne soaba, no-loeer me ka be ne soabe. Yaa ãdem-biig tʋgame n gãande ne no-loeera nia wa n tog n yaa to-to fajirã ra puk tɩ no-loeera nia ka be ne soabe. Rẽnd no-loeera nia wã rɩkrame moẽmba togsa na-kẽndrã yiibu. Pipi wã ya wo no-loeera kiuug yãabo ned maana a nia wã a sẽn na n kõ Wẽnnaam farila yaa no-loeera kiuugu. Rel wãnkat kãngã pa le tar tʋlsem tɩ yaa tɩla t'a na n welg daar fãa n maan a nia ne a kũuna koa tɩ wolg pʋʋsgɔ ned n maana a nia t'a na n pʋʋsa zafare n kõ soaba wẽnde pa tɩla t'a sẽn na n maan ruku bɩ sujuud fãa bɩ a palemsẽ nia wã tɩ yaa zafara ruku yembrã la woto yiibã la woto n tãaga baasge fa ala hada. Relle sẽn yaa farila yaa fo menga tõog n dɩk a nia wã ne wala wo tũudmã sẽn yaa farila no-loeera kiuug faril. Allahuma sãn pa wa mikame tɩ sabab rãmb n wa n kẽ tɩ yaage wo ned a yia voyage walma a loeya bãaga t'a yaag rasem nambã n yee lebga tɩla t'a sãn na n sɩngẽ bɩ a lebg n ye rɩka nia wã koa. La sẽn yaa sõma n tog n yɩɩd mosã yaa neda sẽn na n palemsd nia wã daar fãa, neda n na n palemsd nia wã daar fãa tɩ ka la beoogã na n vẽega t'a lebg n palems nia wã daar fãa no-loeer koa. Nia me la d sẽn mi tɩ pa zɩlemd goama yaa sũurã bãngrɛ la sũurã tʋlsem la sũurã raabo n na yɩl tɩ a tõog n welge yẽ sẽn pa tar rɩɩb n sõsd kom, yẽ sẽn pa tar yũub n sõsd kom, a tõog n welg toore tɩ wã yẽ sõsda koma ne a nia, a sõsda ko-yũuda ne a nia. Leb n yaa woto tɩ yẽ sẽn mi n lot tɩ sɩta shawaale n lot tẽne ne talaatã yaa nia wã mosã n wat n welg tɩ no-loeer kãngã yaa farila n pa naafɩle. Rẽnd nia wã pa yɩɩd woto moẽmba sẽn kõ vẽenemã pʋgẽ Wẽnna reega tũudmã n kõdo naam. Jazakallahu khaira. Donc d pʋʋra karsãmã barka ne nafa ninga n dɩk n kõda wẽna yaool sõmde. Donc n paasd sʋkrã yiib n saba yã wã me yaa d ma-biig n sʋkdɛ wĩndg tɩ wa sam la bãmb paam ya kẽed noor la loeera wa rɩɩs n looga tɩ mikame tɩ yẽ kell n talla liib-liib n pa paam n yao sama ye tɩ ramadan yã wã me kẽensa wãnkat kãngã wã n mik tɩ pa tũ ne pareng mosã wã tɩ bãmb kell n tar liib-liibi tɩ yã wã soaba wa kẽ wa alhaal kãngã yaa bõe alhaal n be ne bãmba sã yaa ne wa a yaoobã wɛɛngẽ tɩ yã wã me yaoog n kẽesaame. العلماء قالوا أنه يأثم لأنه تعمد على ترك الواجب. Bãngdbã kõ vẽenem nen-kãngã soab paamda zũ-nooba ne sẽn maan pʋ-toogo n yaool waajib yelle t'a wãnkata yẽnda tõnd paam weer n kõ t'a bas tɩ laoogde sã n yaa padeng n be be yẽ yaa toore yel wãnkat kãngã tʋgame n kos Wẽnnaam yaafa. Wẽnnaam sẽn yaa yaafa naaba yɛm sẽn tudg la a bãng t'a tudgame Wẽnnaam yaafda lame la yaa tɩ la y t'a kẽ ramadaana kiuugu wo lislaambã sẽn kẽed to-to wã la Wẽnnaam yet fa iddatu min ayamin ukhar a ket n yaa rasem kãensã n be tɩ noor kãngã sã n wa loke bɩ yaa tɩla ye t'a a yao rasem nam ninsi sẽn da põsga wã. Moẽm sãn da yet yaa tɩla ye t'a rɩlg n paas menga ne a sẽn basɛ rasem nambã n pa yao tɩ yaoog n pa padeng n be be wã t'a lebgd n loeeme n yaoɛ la a rɩlg daar fãa miskiina n yaa koɛɛg sẽn be be la sẽn yaa faril tɩ yaa vẽenega yaa lebg n yao rasem nam ninsã sẽn da basã no-kãngã sẽn na n kẽ n lokã poore. Wallahu alam. Jazakallahu khaira. Donc d kotame tɩ Wẽnnaam yaool ka-sãmba tɩ seke ne nafa ninga n dɩk n kõda na n tʋg n baas sokr ning mosã yẽ me yã sẽn ket n tar tõkrɛ yã wã soaba yaa bãag n paama bãag n na n ta wa yʋʋmã naase la mikame tɩ ramadan bãmb fãa yẽ pa paam yao ye la Wẽnnaam wa yʋlsame tɩ bãagã mosã bãagã sõogame tɩ yẽ sokr n ges mosã yẽ alhaal bʋg n be nenda bɩ yẽ baagã pʋga yẽ ra tõe n kell n da rɩlgdame ne sẽn mik tɩ yʋʋmã zag n tõg tãag wa yʋʋmã naasa. Yẽ me ra pa tẽed maag na n sõog la bãagã wã sõogame kɔa. Falyatafaddal mashkura majura. A ra tẽed, a ra tɩpdame wɛ, a tẽedame na n sãoogame yĩng la n tɩpda. Bãas nins sẽn pa tẽed tɩ na n sãoogame wã yaa wala wo bãas nins nebã sẽn mi t'a sã n yõk neda, bon, a soaba pa yikd yaa kɔa. Donc bã-kãensã rẽmba la sẽn dɩlgda la wala wo bãag ninga yaa yʋʋma nuu, yʋʋma yoobe, yʋʋmda yen, yʋʋma yi tɩ bãagã saa yẽ fãa ket n yaa fa iddatu min ayamin ukhar, a sõsda rasem namba n wa yao rasem namba taab pʋga. Naam, donc wakat kãngã a na n loya no-kãen dole. Yẽ me sãn yɩlg ne wã, Wẽnnaam sõngda lame pa tɩ la y t'a a loe n tong taabe la a tõnd kõb la bilf bilfu a tɩ b wa sa. La ãmba bãad ning sẽn dɩlgda wã ya wala wo bãag la ninga tẽeg ka be ne a soaba na n yikame la ye. Rel bãag me sã n wil yãmb tẽebã t'a soaba pa na n yik laylay t'a wa yiki, a sãn da paam n dɩlgame, yẽ rɩlgra goam n gomde. La ãmba sãn pa rɩlge, yaa samd n zawa wɛ, samd ning sẽn yet rɩlgrame wã yẽ yãkame paama laafɩ wãnkat kãngã lebga yaooba n kelle. La ãmba sã n yaa wala wo bãada tɩ bãagã sẽn bee ne wã, bãagã pa tẽeda basg la wãnkat kãngã yẽ soaba rɩlgdame. Wẽnna reega tõodmã n na yaafd zũnub rãmba. Bãad ning bãagã sẽn pa tẽed yikrã, yẽ booda ne nin-kẽemã la pʋg-yãangã n pa tar pãng n na n loya. Bãmb booda fãa yaa ye, bãmb lebga rɩlgr la b rɩlgda tɩ Wẽnnaam rata bʋg-bʋg nedã pa rat kengr ned laylay yaa sẽn na yɩl d paam arzẽna, paam yaafa, Wẽnna yaafd fãa. Wẽnna manegd tũudmã n kõda, Wẽnna baasd gilla me neere, Wẽnna zãagd ne bɛɛb laada. Bãad rãmbã me, Wẽnna kõ b laafɩ tɩ yaa tũudem bedre. Laafɩ sã n ka ba yaa toogo, Wẽnna kõ laafɩ wã, Wẽnna zãagd bãasã fãa gilli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wã gill fãa tɩ tẽa tɩ Omar Sankara be wẽn taasgo wa hal kilo wã me wẽnd sakra poor korengã na n tõoga be wẽn taasga, inchallah.